Wanita Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon, har Dominggu 31 bulan 8 taong 2025 jam 6 sore. Sore bae par jamaat samua, syalom. Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon mau bilang salamat datang par ina ama basudara anana samua di ibada ni. Khusus par yang baru parna datang iko ibada di Gareja Maranatha. Katong tarima ina ama basudara anana samua deng sanang hati. Katong mo bilang dangke banya par jamaat yang su taru parhatian deng topang palayanan deng kesaksian di Gereja Maranatha. Katong jua mau bilang salamat par jamaat pung hari jadi, har kaweng, deng har bae laeng dalam minggu ni. Katong sombayang Tuhan salalu kas Antua pung berkat pono-pono. Jamaat, katong minta jamaat dong par taru kira barita palayanan oras ni. Jamaat pung kolekta yang katong tarima har Dominggu, tanggal 24 bulang 8 taong 2025, jam 9 pagi akang pung jumlah 7.228.000 rupiah. Syukur akang pung jumlah 500.000 rupiah, persepuluhan akang pung jumlah 2.060.000 rupiah. Deng sarana fisik akang pung jumlah 860.000 rupiah. Kolekta har Dominggu tanggal 24 bulan 8 taong 2025 jam 1 siang akang pung jumlah 4.581.000 rupiah. Lalu kolekta har Dominggu tanggal 24 bulang 8 taong 2025 jam 6 sore akang pung jumlah 9.043.000 rupiah. Syukur akang pung jumlah 205.000 rupiah. Persepuluhan akang pung jumlah 590.000 rupiah. Deng sarana fisik akang pung jumlah 890.000 rupiah. Ibada oras ni yang layani akang Ina Pandita M. Watimuri, S. Pake tata ibada dalam bahasa Malayu Ambon. Majelis jamaat yang pung tugas layani ni, Majelis Jamaat GPM Bukit Doa. Tuhan pung ajaran baca Alkitab Janji Baru bahasa Malayu Ambon dar Kolose 3 ayat 18 sampe laste ayat 25, deng Kolose 4 ayat 1 sampe laste ayat 6. Yang nanti isi nyanyian pujian dalam ibada ni, Kuflet de Fretes, Willy Lawalata, Valencia, Frans. Jamaat, nanti pas kapinjang tiga, jamaat badiri la manyanyi lagu nyanyian Jamaat GPM nomor 1 ayat 1 deng 2. Nyanyian laste par pegang tangang satu deng yang laeng, jamaat manyanyi nyanyian Jamaat GPM nomor 275. Jamaat, nanti ibada ni akang laste ada pegang tangang deng ina ama pandita deng majalis di pintu kaluar. Tagal itu, jamaat tunggu antua dong badiri di pintu kaluar dolo, baru jamaat iko. Sampe di situ barita dar Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon. Sampai jamaat su dengar deng taru kira barita yang katong bilang. Laste, jamaat pung salamat somba tete manis, Antua kas berkat pono-pono par katong samua. Syalom. Ambon 31, bulang 8 taong 2025, Majelis Pekerja Klasis GPM Kota Ambon, Ama Pandita R.A. Rikumahu, M.Th., Ketua, Ama Pandita M. Takaria, M.Si., Sekretaris. Mari basudara, katong sombayang par Tuhan. Deng nama Allah Bapa, Antua pung Ana Yesus Kristus, deng Antua pung Roh. Beta minta biar Tuhan Allah kasi dame par basudara jemaat dong samua. Basudara yang Tuhan sayang, mari katong angka puji par Tuhan deng baku balas. Mari angka suara basar-basar barsuka par Tuhan. Hoe, samua orang di dunia, mari somba Tuhan deng hati sanang. Datang par Antua badonci lagu-lagu gerat. Basudara dong musti tau kalo Tuhan itu Allah. Antua yang biking katong, la katong ni Antua pung ana, Antua pung orang-orang. Katong ni Antua pung jamaat, macang deng domba sakawang yang Antua jaga di rumpu-rumpu di tana lapang. Mari maso ka Antua pung kintal ruma, minta dangke dari Antua. Mari katong puji-puji, katong puji Tuhan Allah yang pung kuasa paleng basar. Mari minta dangke dari Antua, la puji-puji Antua. Tagal Tuhan tu paleng bae, deng seng abis-abis Antua pung sayang. Dar moyang-moyang sampe ke anana cucu, abis anana cucu, Antua salalu biking Antua pung janji. Jamaat samua, dalang hidop ini katong seng luput dari biking sala. Tagal itu, mari katong dudu tado-tado, la tiap orang inga-inga dia pung dosa-dosa, la minta ampong dari Tuhan. Basudara e, dengar nasihat par hidup iko Tuhan pung mau. 1 Korintus 13 ayat 4 sampe 6 bilang bagini, "Orang yang batul-batul sayang orang laeng, dia tu bagini: sabar, pung hati bae, seng jalus, seng bicara pukul tinggi, deng seng sombong. Dia jua seng kasar. Seng cuma pikir diri sandiri, seng takiri-kiri, deng seng simpang orang laeng pung sala. Dia tu jua seng sanang kalo ada orang biking apa-apa yang jahat, mar sanang kalo ada orang yang biking apa-apa yang batul. Basudara, mar katong dengar Nyong Manis ni, Goel De Freites mo menyanyi puji Tuhan. Silahkan, Nyong. Oh, maaf, Nona Manis. Shalom. Kiranya persembahan pujian yang beta bawakan bisa menjadi berkat buat katong samua. Thousand generations falling down in worship. Jemaat yang Tuhan Yesus kasihi, bacaan Alkitab di saat ini akang ada di Alkitab Janji Baru bahasa Melayu Ambon, Kolose pasal 3 ayat 18 sampe ayat 25, deng Kolose 4 ayat 1 sampai dengan ayat ke-6. Tapi mari katong sombayang, baru baca Alkitab deng manyanyi dari Nyanyian GPM nomor 65. Nasehat par ana-ana deng orang tatua. Hoi bini-bini e, kamong musti dengar-dengarang for kamong pung laki, tagal itu parampuang yang parcaya Tuhan musti biking. Hoi laki-laki su kaweng e, kamong musti sayang kamong pung bini deng jang kasar par dong. Hoi ana-ana e, kamong musti dengar-dengarang deng iko samua yang kamong pung orang tatua bilang. Barang Tuhan pung hati sanang kalo kamong biking macam bagitu. Hoi bapa-bapa e, Jang kasar deng kamong pung anana, biar dong pung hati seng ancor. Kalo kamong kasar, dong pung smangat nanti patah. Nasehat par jongos-jongos deng bos-bos. Hoi jongos-jongos e, kamong musti dengar-dengarang deng iko samua yang kamong pung bos di dunia ni bilang. Jang biking bagitu cuma di muka dong sa, biar dong puji-puji kamong. Mar musti biking akang deng sunggu-sunggu par taru hormat par Tuhan. Apa sa yang kamong biking, kamong musti biking deng akang sunggu-sunggu, macam deng kamong ada biking akang par Tuhan, bukang par manusia. Kamong su tau kalo Tuhan nanti kasi apa yang Antua su janji par balas kamong. Barang Kristus tu kamong pung bos yang batul, lalu kamong tu Antua pung jongos yang karja par Antua. Sapa sa yang biking apa yang jahat, dia nanti dapa hukum iko apa yang dia su biking tu. Barang Antua seng lia-lia muka. Hei bos-bos e, kamong tu musti biking apa yang batul deng apa yang bae par kamong pung jongos-jongos. Kamong musti inga tarus, kamong jua ada pung bos di sorga. Basudara e, kamong musti seng putus-putus deng salalu siap par sombayang deng minta dangke dari Allah. Sombayang jua par katong lai, biar Allah buka jalan par katong par kasi tau Antua pung rencana soal Kristus, yang dari dolo Antua sambunyi akang mati-mati dari orang-orang. La tagal akang sampe beta dapa bui sakarang ni. Sombayang, biar waktu beta kasi Antua pung rencana tu, orang bisa mangarti akang bae-bae. Tagal itu yang beta musti biking akang. Orang parcaya pung tabiat waktu ada sama-sama deng orang yang seng parcaya. Sabangkali kamong ada sama-sama deng orang yang seng parcaya Kristus, kamong musti pake kans tu deng pikir bae-bae soal apa yang kamong mau biking, biar dong bisa mangarti apa yang batul. Bicara bae-bae deng dong, biar dong pung hati sanang deng suka dengar apa yang kamong bilang. Kalo kamong biking bagitu, kamong bisa tau bagimana kamong musti jawab dong kalo dong tanya-tanya kamong soal kamong pung parcaya tu. Demikian basudara yang Tuhan Yesus sayang, Tuhan pung ajaran yang baru saja katong baca. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Beta lia di dalam gareja Maranatha ni paleng banya ana-ana muda. Ini satu hal yang baik. Mangapa beta bilang bagitu? Karna hari ini katong pung pembacaan Alkitab, dia cuma mo bicara tentang tiga unsur penting di dalam kehidupan katong. Yang pertama tu laki, papa, yang kedua itu bini, parampuang, deng yang ketiga itu anana. Basudara yang Tuhan Yesus kasihi, kalau katong baca bacaan Alkitab ini, laki-laki paleng sanang. Mangapa la? Karna dong berpatokan par kata tundu. Samua bini-bini katanya musti tundu par laki. Ini akang jadi karna kitab ini tulis zaman Romawi itu yang samua laki-laki pegang. Katong bilang akang, dong dolo tu masih patriarkat. Laki-laki pegang peranan samua dan parampuang seng ada pung nama. Coba dong perhatikan Alkitab Perjanjian Lama, jarang paskali par parampuang nama di situ. Tapi hari ini parampuang direkeng batul. Jadi kata tunduk, Bapa Ibu, basudara samua, kata tunduk tu bukang berarti laki-laki pegang parenta penting. Laki-laki berkuasa. Seng ada lai sakarang ini. Di dunia yang modern sakarang ini, samua di dalam rumah tangga tu punya tugas bage-bage penting. Satu kali bagini, waktu beta ada mo kasi pergembalaan par orang kaweng, lalu pengantin parampuang, calon pengantin parampuang tanya par beta bagini, "Ibu Pandita, co bilang par beta dolo." "Bilang apa?" beta tanya. "Co Ibu Pandeta bilang kiat-kiat menjadi istri yang baik, lalu kiat-kiat sampe katong pung rumah tangga ni bahagia." La beta suru dia baca Alkitab ini. Waktu baca dia tanya, "Ibu Pendeta, jadi laki-laki tu pegang parenta, la beta ni tu tundu, tundu, tundu dia saja." Oteng itu. Waktu dia abis baca la beta bilang, "Seng ada saorang pun yang pung kiat-kiat biking rumah tangga bahagia tu yang pas deng ale. Samua orang pung kiat-kiat dalam rumah tangga tu beda satu deng yang laeng." La dia bilang, "Bagimana la katong?" La beta bilang, "Tergantung dong dua pung sepakat. Lalu kalo dong dua su sepakat, jang langgar akang. Jang tipu-tipu laeng, tipu-tipu laeng. Jang laeng sambunyi-sambunyi dari laeng. Apa yang dong dua su sepakat par biking akang tu, bajalang iko akang." Sebab kata tunduk, Bapak Ibu sekalian, bukang soal tundu hormat, tundu seperti dolo-dolo waktu zaman penjajahan orang lewat musti tundu sampe ka tana. Seng. Tunduk yang dimaksudkan di sini adalah taat, sayang. Berikut dia bilang, ingatang jang dong kasar par dong pung bini-bini. So, kalo beta tanya bini-bini yang ada dalam gereja ni ka, apa, ana-ana lai, dong suka lia dong pung papa kasar par dong pung mama? Seng ada orang yang suka. Kalo beta tanya bini-bini, dong suka apa dong laki kasar par dong? Satu kali beta tanya lalu, ya, ibu satu bilang ini, "La ibu, kalo dia palungku, dia palungku beta huk kiri, huk kanan masu lai." Beta bilang ancor. Dia su tau huk kiri huk kanan lai, barang dia pung laki pake huk kiri huk kanan. Jadi Bapak Ibu Saudara sekalian, bini tu dong yang cari, to? Bini tu laki yang cari, bukang orang laeng yang cari. Dong yang cari sandiri. Jadi kalo dia pung bae ka, dia pung tar bae ka, dia pung apa, dong pili sandiri. Yang tadi beta bilang tu, bae ka, seng bae ka, yang penting dong dua sepakat. Jadi ator akang hidop tu bae-bae. Barikut dia bilang par bini. Ini kalo di Alkitab bahasa Melayu Ambon ni dong su bage perikop ni bagus. Mulai dari ayat 18 sampe ayat 21 tu khusus nasehat par laki deng bini. Lalu bini-bini dia bilang, "Ingatang parampuang-parampuang e, kalesang dong pung laki-laki bae-bae. Kalesang." Beta inga kata kalesang tu dolo wali kota bilang, "Ingatang kalesang Ambong ni bae-bae." Ambong ni akan jadi bae kalo laki deng bini kalesang diri bae-bae. Dong dua laeng kalesang-kalesang laeng. Dong dua laeng sayang-sayang laeng. Lalu berikut kalo laki deng bini su aman, ana-ana aman ka seng? Beta tanya dong. Ko laki deng bini aman, ana-ana aman ka seng? Aman. Ko laki deng bini kaco, ana-ana aman ka seng? Seng aman. Karna guru yang paling pertama dan yang paling utama yang ana-ana lia tu mama deng papa. Orang Ambon bilang meme deng bapa. Itu yang pertama. Jadi kalo dong lia bae, dong biking bae. La berikut ana-ana. Ana-ana ingatang, dia bilang di sini, dengar-dengarang dong pung mama deng papa. Dengar-dengarang dong mama deng papa. Biar dong pung mama deng papa tu cuma tamat SD, mama deng papa, mama deng papa saja. Biar dong pung mama deng bapa tu seng skola, seng tau baca, ingatang, mama deng papa tu mama deng papa saja. Sebab apa yang dia bilang tu lahir dari dia pung jiwa, jiwa raga. Seng ada mama yang tidor enak kalu dia pung ana-ana bolong pulang di rumah su tenga malam. Biar ana-ana tu su kaweng lai, mama tu salalu galisa, dong pung rumah tangga bae-bae ka seng e? Dong pi kamana lai, dong pung mama tu tetap gelisa. Ayo, beta pung ana tu bae-bae ka seng e? Jadi ana-ana dengar. Ini Paulus bilang par jamaat di Kolose. Dan hari ini lai Paulus, beta sambung Paulus pung mulu, bilang par katong ana-ana. Jang sampe ana-ana pung kata kasar par mama deng papa. Jang sampe ana-ana kas kaluar kata yang biking mama deng papa pung aer mata malele. Mangkali jua dong seng balas. Satu hal lai, jang biking sampe mama deng papa taku par tagor dong. Sebab kalo sampe mama deng papa su taku par tagor dong, apa jadi lai deng dunia ni? Apa jadi lai deng ana-ana tu? Mustinya sapa yang taku sapa? Sapa yang hormat sapa? Mestinya katong ana-ana tu taku, hormat, sayang katong pung orang tatua. Tapi kalu mama tagor la, "He, mama tado ka sana. Pastiu lawang deng mama ni. Pastiu lawang deng papa ni." Kalo sampe kata itu kaluar, mama deng papa akan taku. Pake ancaman lai. Katong ana-ana pake ancaman lai. "Labe lai beta pi kas tinggal kamong." Ana-ana skarang. Tapi beta rasa dong yang datang di gareja ni seng bagitu. Cuma dong pung tugas bilang par dong yang seng datang di gareja. Ingatang paskali ana-ana e, jang sampe mama deng papa, kalo orang Ambon bilang su palasi par kas nasihat dong. Su pastiu par bilang par dong. Lalu lebe tinggi lai su taku tagor dong. Beta ulang-ulang akang ni. Sebab dunia ni sakarang ini katong pung ana deng di HP katong kira ada biking apa, dong kira ada blajar, padahal dong blajar laeng. Jang dong tipu-tipu dong pung mama deng papa. Sebab Paulus bilang di dia pung surat par orang di Kolose ni, antua tong Allah di atas lia, tau, sambunyi sampe di mana lai. Syukur kalo tobat la bale. Tapi kalo seng bale, apa yang mo jadi? Yang berikut, basudara skalian. Tadi beta lupa bilang, papa-papa jang kasar par ana-ana. Jang kasar, jang sampe jumawa la. Sebab yang biasa carewet di rumah tu cuma mama. Tapi kalo sakali papa pung emosi nai, bisa lapangan tenis di rumah tu ka, boxing di rumah tu ka, bisa jua bola kaki di rumah lai. Jadi lai. Berikut Paulus kas nasihat, karna dolo ada di setiap keluarga di zaman Paulus tulis surat ini, ada lai pembantu-pembantu di dalam keluarga. Yang dong terjemahkan di Alkitab ini jongos-jongos tu. Ada lai. Sampe skarang jua ada to, katong pung istilah yang keren skarang ni, asisten rumah tangga. Itu sama saja. Dolo dong bilang akang pembantu, lalu lebe nae kelas lai dari istilah sa, tapi tugasnya itu sama. Paulus bilang, ingatang paskali par pembantu-pembantu, jang dong biking manis-manis sa di muka dong pung bos. Padahal nanti di blakang biking laeng. Jang karna su pasang CCTV di mana-mana lalu manis-manis saja, padahal hati seng manis. Skarang kan orang taku to, orang taku ambel, karna itu dong pasang CCTV kaliling. Tidak cukup itu. Kalo hati seng tulus, seng sa. Itu sama deng katong di kantor-kantor lai. Jang katong karja cuma par makang puji par bos. Nanti tidak, mo bilang akang deng bahasa Melayu Ambon ni, kualitas, be seng tau lai mo bilang deng bahasa, nanti seng bae. Musti karja yang batul-batul. Orang tatua bilang, nyong deng nona ingatang, karja sampe karingat malele dolo supaya sanang. Jang karja pancuri tulang. Jang karja makang puji. Jang karja tipu-tipu. Paulus bilang untuk katong, jadi bos-bos lai ingatang, urus itu ana bua bae-bae. Mestinya Paulus menginginkan bahwa mereka mesti dianggap seperti anak sendiri. Karna katong samua ni, Paulus bilang, ingatang katong samua ni anak terhadap Bapa di atas. Kalo katong anggap katong pung diri bos, ingatang ada bos basar di atas yang lia. Dan bos basar tu seng pandang bulu. Sakali, dua kali, ada waktu untuk orang barubah. Tapi kalo tarus, kalo seng barubah, basudara skalian, nasihat ini Paulus mo bilang par katong samua, keluarga itu negara yang paling kecil, yang paling aman, yang paling, dan kalau keluarga itu damai, bahagia, sejahtera, mulai nai keluarga, la abis itu RT, RW, lalu kecamatan, lalu kota, lalu provinsi, lalu negara ini menjadi aman dan tentram. Jadi katong mo biking apapun, papa, mama, ana-ana mo biking apapun, ingatang bae-bae. Mata Antua di atas lia. Sambunyi sampe di mana lai, seng akang tasimpang. Pasti tabuka. La katong bersyukur kalo katong masih ada di dalam negara ni, la katong masih bersyukur karna katong masih punya selalu waktu par datang sombayang par Tuhan. Bakumpul manis-manis seperti bagini. Ini berkat dari Tuhan. Karna itu jaga akang bae-bae. Ingatang akang bae-bae. Ator hidop bae-bae. Itu sa yang hari ini Paulus bilang lewat dia punya pembacaan tadi, la beta sambung akang par basudara skalian. Samoga basudara skalian, terutama beta pung ana-ana yang banya-banya ni, dong jadi ana-ana yang bae. Karna itu dong pung mama deng papa pung doa salalu. Tete Manis sayang katong samua. Amin. Mari jemaat kita puji Tuhan lagi, mari katong memberitakan firman Tuhan. Mari katong memberitakan firman Tuhan di dalam katong pung hidop hari-hari. Katong beritakan bukan Mari berdiri la katong mangaku katong pung parcaya par Tuhan. Beta percaya par Allah, Bapa, yang pung kuasa par samua-samua yang ada, Antua yang biking langit deng dunia ni. Beta percaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng, yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalam Maria pung poro, tagal Allah pung Roh, la lahir ka dunia biar Maria ni masi perawang. Antua dapa siksa waktu Pontius Pilatus pegang parenta. Antua dapa salib, mati, la dapa kubur. Antua turung ka mati pung dunia, la hidop kombali pas akang pung hari lusa. Antua nae ka sorga, duduk di Allah pung sabla kanang, la pegang parenta sama-sama deng Antua, par jadi hakim par samua. Antua nanti datang dari sana par jadi hakim par samua orang yang masi hidop deng yang su mati. Beta percaya par Allah pung Roh. Beta percaya kalo Allah su pili katong par jadi Yesus pung orang-orang yang taika satu di anteru dunia ni, deng sama-sama tarima apa yang bae dari Antua. Beta percaya kalo Antua kasi ampong katong pung dosa-dosa, deng nanti kasi hidop katong pung badang kombali, la katong hidop tarus-tarus deng Antua. Amin. Solois Willy Lawalata disilahkan par puji Tuhan. Syalom, Bapak Ibu Jemaat. Kiranya lagu pujian yang beta bawakan dapat memberkati. Bila hati terasa berat, tak seorang pun mengerti bebanku. Ku tanya Yesus, apa yang harus ku buat? Dia berfirman, "Mari datanglah." Dia selalu pedulikan aku. Ku datang, Yesus, Dia pikul segala bebanku. Sujud di altar-Nya, ku bawa hidupku. Ku terima anugerah-Nya, Dia ampun. datang di altarnya. Oh, oh. Basudara jamaat e, inga pasang dari Tuhan pung firman ni bae-bae. Orang yang kasi par orang laeng tu labe baruntung dari orang yang tarima. Basudara jemaat, mari katong sombayang. Tete Manis, dangke banya par samua berkat yang Tete Manis su kasi par katong. Skarang su takumpul katong samua pung tanda minta dangke. Tete Manis tarima deng berkati akang jua, biar dipake menjadi berkat dan alat pelayanan dalam negeri ini. Amin. Mari katong dengar lai, Nyong Valencia Frans mau menyanyi par Tuhan. Basudara sekalian, sebelum katong sombayang, mari katong dengar bersama pesan gembala dari Majelis Pekerja Harian Sinode Gereja Protestan Maluku. Gereja Protestan Maluku, anggota PGI Majelis Pekerja Harian Sinode. Pesan Gembala MPH Sinode GPM. Kami bersyukur kepada Allah Tritunggal, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, setiap kali menyapa saudara-saudara melalui pesan gembala ini. Sesungguhnya, kami ingin selalu bisa berjumpa agar dapat melihat secara langsung bagaimana saudara-saudara memelihara kasih persaudaraan yang tulus, ikhlas, dan mendengar apa yang menjadi harapan saudara semua. Namun kami percaya bahwa para hamba Tuhan di semua jemaat selalu ada untuk melihat, mendengar, dan merasakan semua itu bersama saudara semua. Saudara-saudara, kita sedang berada dalam situasi di mana bangsa Indonesia memerlukan cinta kasih dan damai. Yesus berkata, "Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah." Kata-kata Yesus itu lahir di tengah situasi di mana keretakan telah membuat orang saling menjauhi, tidak akrab, penuh amarah dan dendam. Ke dalam situasi itulah kita harus membawa damai, karena damai itu lahir dari kerahiman Allah, kebaikan Allah. Maka jika ada damai, di situ ada kebaikan, cinta kasih, dan persaudaraan yang rukun. Dalam situasi bangsa yang kita hadapi beberapa waktu belakangan ini, Maluku dan Maluku Utara harus membawa pesan damai bagi Indonesia. Kita telah melewati suatu masa kelam dengan menghidupkan damai dari budaya hidup orang basudara. Walau masih ada luka seperti terjadi beberapa waktu belakangan ini, tetapi kita harus menjaga agar jangan sampai kita jatuh lagi. Untuk itu kami berpesan, satu, kepada rekan-rekan pemuda dan laki-laki gereja, kendalikanlah dirimu, berjuanglah demi kebenaran, keadilan, tegaknya supremasi hukum, dengan mengedepankan cara-cara dialog, agar tidak ada ruang bagi bentuk-bentuk tindakan anarkis dan provokasi orang atau kelompok yang bisa saja menunggangi perjuangan tersebut. Jangan terpancing untuk terlibat dalam aksi apa pun yang bisa saja mengganggu situasi keamanan dan ketertiban dalam masyarakat, daerah, dan bangsa. Jadilah terang supaya kamu dapat berdoa, doakanlah bangsa dan seluruh rakyat Indonesia. Dua, kepada semua orang tua, lakukanlah pembinaan keluarga atau binakel setiap hari, ajarkan dan nasehatilah anak-anak kita agar mereka tidak mudah diombang-ambingkan oleh rupa-rupa pengajaran. Sebaliknya, mereka tekun dalam pengajaran-pengajaran yang baik untuk saling menghormati, mengasihi, dan melayani seorang akan yang lain dalam kasih. Tiga, wujudkanlah cinta kasih kepada mereka yang menjadi korban dari aksi dan tindak kekerasan, yang rumahnya terbakar, dan yang masih ada di pengungsian atau rumah-rumah darurat, seperti saudara-saudara kita di Kariu, Masihulan, dan Hunuth Durian Patah. Dan topanglah keluarga-keluarga yang berdukacita, baik anak kita AP, siswa SMK Negeri 3 Ambon, Avan Kurniawan di Jakarta, dan korban lain, termasuk aparat kepolisian. Doakan pemulihan bagi mereka yang sedang dirawat di rumah sakit. Lebih dari itu semua, berdoalah agar tidak ada lagi amarah di hati seluruh warga bangsa, agar kita cepat keluar dari situasi ini. Empat, semoga proses penegakan hukum tetap dilaksanakan secara terbuka, transparan, berwibawa, dilandaskan pada nilai-nilai kemanusiaan. Sebab tidak benar jika kita terus membiarkan kemanusiaan diinjak-injak karena kekuasaan, egoisme, dan kepentingan sesaat pihak tertentu. Karena itu, berilah ruang kepada Kepolisian Negara Republik Indonesia untuk penegak hukum sebagai bagian dari tugas dan panggilan pengabdian mereka. Lima, Jadikanlah kasih sebagai pengikat untuk mempersatukan dan menyempurnakan, supaya kita bisa melihat tanda-tanda kasih karunia yang dinyatakan Allah atas hidup kita, daerah kita di Maluku dan Maluku Utara, serta bangsa kita, Indonesia, tanah air beta. Jadikan Hari Keluarga dan Pekan Bina Keluarga GPM tahun 2025 ini sebagai kesempatan untuk terus berdoa supaya Tuhan melakukan bagian-Nya dalam hidup kita dan bangsa Indonesia. Rekatkanlah relasi suami istri, orang tua anak, tetangga, dan bermasyarakat. Tumbuhkanlah benih cinta kasih, dan percayalah bahwa kasih dan karunia dari Allah Bapa di dalam Yesus Kristus dan melalui persekutuan dengan Roh Kudus melimpahkan di dalam hidup kita semua, hari ini sampai selama-lamanya. Aku menanam, Apolos menyiram, tetapi Allah yang memberi pertumbuhan. 1 Korintus 3 ayatnya yang ke-6. Majelis Pekerja Harian Sinode Gereja Protestan Maluku, Ketua Pendeta E. T. Maspaitella, Sekretaris Umum Pendeta S. I. Sapulette. Mari, basudara skalian, katong sombayang. Allah, Tuhan kami, katong samua datang petang ini mo bilang dangke banya par Tuhan. Sebab karna Tuhan sayang katong, katong tetap punya kesempatan untuk menghadap Tuhan di setiap waktu, bahkan dalam suka dan duka kami. Katong datang berdoa khusus par katong pung negara dan bangsa Indonesia. Katong berdoa karna di mana-mana terjadi kekerasan atas ketidakpuasan yang dong biking iko dong pung mau, sampe banyak yang menjadi korban. Bukan saja manusia, tapi barang-barang lai jadi ancor. Katong sombayang, Tuhan, jaga katong pung pamarentah bae-bae. Baik itu Bapa Presiden deng antua pung samua pambantunya. Baik itu mereka yang di eksekutif, di legislatif, di yudikatif, katong pung bapa-bapa polisi, bapa-bapa tentara, katong pung orang-orang yang karja giat di badan-badan sosial, yang siap sedia melayani dari dong pung berkat yang dong dapa. Samua itu katong sombayang par dong, Tuhan, kasi dong hikmat, kasi dong cinta kasih, kasi dong sehat, supaya dong berfikir deng bae-bae, la dong ator negara ni bae-bae, supaya katong samua sebagai rakyat dapa berkat bae dari dong pung kapemimpinan. Katong datang sombayang menyerahkan banyak basodara yang menjadi korban atas berbagai ketidakpuasan yang jadi, lalu dong ungkapkan dalam berbagai hal, sampai jatuh korban manusia. Tuhan sayang dong pung keluarga, dong pung ana-ana, dong pung orang tua. Bagitu pula katong datang sombayang par katong pung pamarintah di Maluku ni, Bapa Gubernur deng antua pung samua pambantu. Tuhan sayang antua, supaya antua berpikir bae-bae deng Bapa Wakil Gubernur, dengan samua orang yang Tuhan su kasi dong pung jabatan-jabatan, supaya dong seng jadi bos-bos yang parenta, tapi Tuhan kasi dong cinta dan sayang, lalu dong pake dong pung kasampatan tu par melayani rakyat deng bae-bae. La ator program-program bae-bae, supaya samua rakyat jua dapa menikmati yang bae-bae yang dong biking par saluruh masyarakat. Bagitu pula katong pung Bapa Wali Kota deng Ibu Wakil Wali Kota, Tuhan berkati dong dua, deng dong dua pung para pembantu samua-samua, deng samua para pegawai. Tuhan sayang dong supaya dong karja sama, bage karja bae-bae, kalesang akang Kota Ambong ni bae-bae, sampe katong yang tinggal di dalam ni dapa hidop jua bae-bae. Katong bardoa serahkan samua orang yang su dapa bage tugas, par jadi camat ka, par jadi lurah ka, par jadi RW, RT, dong samua tu Tuhan pung kaki tangang. Biar Tuhan sayang dong, dong karja, dan dong karja seng pancuri tulang, seng cari muka, tapi dong karja bae-bae sampe sehingga karja itu dong pake par puji Tuhan. Katong datang lai sombayang par Gareja Protestan Maluku ni. Tuhan berkati samua pandeta-pandeta deng dong pung penatua deng dong pung diaken, deng samua orang yang terlibat di gareja tu, par biking pelayanan jadi bae, par biking pelayanan sampe di samua jiwa-jiwa jamaat ini. Tuhan sayang dong, berkati dong, supaya dong karja, dong melayani, dong pake kesempatan terpilih itu par melayani deng bae-bae. Katong pung Badan Pekerja Harian Sinode, Bapa Ketua Sinode, dan antua pung Bapa Sekum dengan semua para pembantu, Tuhan sayang dong semua. Khusus katong di Klasis Kota Ambon ini, Tuhan berkati Bapa Ketua Klasis, dan sampe skarang belum ada sekretaris klasis, sementara ditunggu, tapi katong berdoa, pasti Tuhan akan memberkati klasis ini, sehingga dong jadi berkat par samua jemaat ini. Katong datang sombayang khusus par basudara di Hunuth, Durian Patah, par basudara-basudara di Pulau Haruku sana. Tuhan, pasti dong seng tarima kenyataan itu. Tapi katong sombayang, dong sebagai anak-anak Tuhan, katong mohon Tuhan hadir di dong pung hati, pikiran, dong dikuasai oleh Tuhan, supaya dengan seluruh aparat pemerintah, tantara maupun polisi, semua itu diatur dengan baik, dan katong pung basudara tu bisa dapa hidop bae-bae. Katong datang sombayang par samua katong yang datang di gereja, par minta berkat dari Tuhan, par bawa katong pung syukur-syukur par Tuhan. Mulai dari katong sebagai bapa-bapa, suami, kapala keluarga, katong sebagai mama-mama, istri, parampuan, ibu yang hidup. Tuhan, berkatilah katong semua supaya katong inga katong pung tanggung jawab par jadi mama deng papa yang baik. Katong sombayang par katong pung anana samua ni, Tuhan kasi dong dengar-dengaran, Tuhan kasi dong inga tarus apa yang mama deng papa ajar. Tuhan ingatkan dong bahwa Tuhan mengasihi dan akan memberkati anak-anak yang tau hormat par dong pung orang tatua. Karna itu dong pi di mana saja, dong skola apa saja, Tuhan, biarlah dong dijaga, diberkati, dan selalu dong bisa jadi berkat par banya orang. La itu biar jadi tanda syukur mereka, tanda hormat mereka par dong pung mama deng papa yang su salalu kalesang dong pung hidop. Dangke banya Tuhan, katong su bawa katong pung sagala syukur par Tuhan. Ajar katong selalu untuk di menyongsong hari ulang tahun Gereja Protestan Maluku ini, dengan dicanangkannya minggu-minggu pembinaan, biar keluarga-keluarga menikmati itu dalam pendidikan Kristen di keluarga deng bae. Anana deng mama-mama deng papa bakumpul, basodara samua bakumpul par puji Tuhan, lalu dengar Tuhan pung pasang melalui mama dan papa, supaya hari ulang tahun Gereja Protestan Maluku ini katong inga akang sebagai tanda bahwa Tuhan sayang katong samua sabagai warga jemaat. Dangke banya Tuhan, katong samua yang su puji Tuhan hari ini, ada Willy Lawalata, ada Valencia Frans, dan Nona Guilet De Fretes, katong pung tim musik ini, singers, kolektan, teman-teman penatua diaken yang melayani, para kostor yang sedia selalu menyiapkan yang terbaik dari gereja ini, par katong semua datang dudu tado par puji Tuhan. Samua dong tu Tuhan hanya orang-orang kacil, tapi Tuhan su kasi dong pung talenta. Biarlah dong pake dong pung talenta itu par puji Tuhan selalu dalam dong pung hidop. Katong mo sombayang par tim atau panitia yang dibentuk oleh Klasis Kota Ambon ini, par kalesang gereja ini, atau par biking apa saja di dalam Klasis Kota Ambon ini. Tuhan sayang dong samua yang su sorong bahu par melayani deng dong pung berkat, deng dong pung talenta. Biar samua itu jadi persembahan yang Tuhan tarima deng hati yang sanang. Ini katong pung doa, Tuhan. Ampuni katong pung sala deng dosa. Lalu dalam nama Yesus Kristus, sabiji areng-areng yang Tuhan Allah utus par katong, katong sombayang dan bersyukur. Amin. Mari bardiri, basudara, la katong puji Tuhan, ale deng beta. Basudara jemaat yang Tuhan Yesus sayang, pulang deng sanang, la biking basudara dong pung tugas par kas tau soal Kristus par orang-orang dalam basudara dong pung hidop sabang hari. La inga ayat Alkitab ni, biar basudara dong kuat. Tagal itu, jang barenti biking apa yang bae. Barang pas waktu Allah ator katong nanti dapa hasil dari apa yang katong su biking tu, asal katong seng patah samangat par biking akang yang bae tu tarus. Basudara skalian, pulanglah lalu tarima berkat Tuhan. Tuhan, sebelum katong tarima berkat ini, katong mau berdoa khusus par anak dari Bapa Rido Kainama yang akan jalani operasi. Katong samua minta dari Tuhan. Tuhan berkati dokter yang mengoperasi, samua obat yang dipakai, biarlah berguna untuk kesembuhan anak itu. Sebab itu, tarimalah berkat Tuhan. Beta minta biar Allah Bapa yang katong somba deng Tuhan Yesus Kristus kasi berkat basar deng dame par ale dong samua. Amin. Pada selesai, basudara dudu ulang. Pada selesai, Bapa Ibu Sudara samua pung tabea.